Mu gihe hagize iminsi hibonekeza ubukene bw'igitoro, ivyo biriko biratuma inzego zimwe zimwe za leta zikora nabi. Mu vy'ukuri biragaragara ko igitoro gifise uruhara runini mu buzima bw'abantu canke mu buzima bw'igihugu. Dushobora kutavuga ingorane ziri mu bindi bisata vyose vya leta kubera igitoro, ariko reka tuvuge mu gipolisi. Mbega mu gipolisi aho hamariye kwibonekeza ingorane z'igitoro ubu vyifashe gute? Mu gipolisi c'u Burundi bakubise ukwezi kose bataronka igitoro ca essence. Eka ngo n'igitoro c'amazutu bakironka nabi nabi. Mu bisanzwe mu gipolisi hariho ibisata bitandukanye kandi abo bapolisi babikoreramwo bose barunguruzwa. Hariho amabisi y'igipolisi abunguruza akabatora mu gitondo akabatwara ku kazi hanyuma akabakura ku kazi akabasubiza muhira ku mugoroba. Ubu rero kino gihe ngo ba bapolisi bahora bunguruzwa birashika bakisopa bagafata imoto, bisi canke bagafata tagisi. Ivyo mvuze vyibonekeje ku munsi wa gatatu no ku munsi wa kane aho imodokari yahora ibatwara yabazanye gusa hanyuma ku mugoroba ntiyabasubiza inyuma. Ni ukuvuga ngo baciye bafata amamoto, abandi bafata amabisi, abandi nabo bafata amatagisi. Ababishoboye birumvikana. Abapolisi bobo basanzwe banywesha muri Sokarti, niho bafise sitasiyo yabo. Ubu ngo amamisiyo amwe amwe ya ruguru barayahagaritse. Ayo mamisiyo bayahagaritse kubera iki? Bayahagaritse kubera izo ngorane nyene ziguma zibonekeza. Ubu rero abapolisi baribaza utubazo n'uyundi muntu atari umupolisi yoshobora kwibaza. Barabaza bati none nk'umwansi ateye igihugu vyogenda gute mu gutabara abenegihugu? Vyogenda gute mu gutanga intervention? Ibi bintu twama tubivuga abantu bamwe bamwe bakabifata ibisanzwe, ariko ntibisanzwe. Murumva yuko bitanguye gufata inzego zimwe zimwe z'igihugu. Baca umugani ngo ibitwenza abana vyiriza abagabo ku zuba. Ibi bintu vy'igitoro nk'uko nari ndabivuze, iyo turiko turabivuga harabibaza ko twanka igihugu, tugomba kugicafuza mu makungu. Oya, siko bimeze. Ingorane iyo ihari irakwiye kuvugwa. Barasubira bakabaza bati mbega ko essence imaze ukwezi kose itaboneka, n'amazutu akaba aboneka nabi nabi. Barabaza bati vyoba vyapfiriye he? Nta mahera ariho yo kugura igitoro canke nuko kubura igitoro nyene bisanzwe? Ivyo ari vyo vyose igitoro ntibirashika ngo kibure ukwezi kose. Rero abapolisi baravuga bati ukwezi kose ata gitoro kiriho, ivyo bintu bigenda gute? Ibi bibazo ni ibibazo nkoramutima vyokwishurwa n'usanzwe avugira igipolisi c'u Burundi. Murumva yuko abarundi muri rusangi tugendera ku magendera. Mwiyumvire urwego rw'igipolisi rumaze kubura igitoro. Mwiyumvire ingaruka mbi vyoshobora kuzana ku gihugu mu gihe habaye ingorane. Leta irakwiye gukemura ibibazo vyose bituma haba ikena ry'igitoro. Ntivyumvikana ukuntu mu karere ka Afrika y'ubuseruko igihugu c'u Burundi arico kimaze conyene imyaka irenga 10 kibura igitoro. Murumva yuko izi ari ingorane z'ukwicarira. Twavuze duti umuti w'ibiganiro, umuti wo kwicara hamwe, uwo ni wo muti urama wotuma ibintu vyose bisubira kugenda ku rutonde, ibintu vyose bigenda neza. Je nama mvuga nti abarundi baciye ubwenge kwa kundi. Bomara umunsi wose canke iminsi 2 canke iminsi 3 bariko baraba inyishu y'iki kibazo? Je nibaza ko bitotwara iminsi myinshi. Na kare ngo ibigiye inama bigira imana, nayo ngo imiti ikora ikoranye, canke ngo imitwe ikora ikoranye. Iyo ni imigani y'ikirundi yotwigisha twebwe abarundi ko tubwirizwa gusenyera ku mugozi umwe. Na kare ngo turi kumwe twese ata buryarya, vyose birashoboka. Ica kabiri nagomba sozerere ko aba bapolisi baragira bati: mu bisanzwe umupolisi anganya amahera n'umusirikare nk'uko amategeko abivuga, ariko rero ngo kuva aho umukuru w'igihugu abahereye ka karusho, ngo ibintu vyaciye bihinduka. Ngo kino gihe, nk'akarorero, umu sous-officier w'umusirikare asumvya umu sous-officier w'umupolisi 70,000. Bati nk'umukoroneri nawe mu gisirikare asumvya umukoroneri wo mu gipolisi amafaranga yababa canke arenga gato 150,000. Eka ngo no ku rugero rutoya umu homme de troupe arasumvya amafaranga umu agent mu gipolisi. Bakavuga rero ko iryo sumbasumbana ry'imishahara ritabashimisha, ngo kuko bategerezwa gufatwa kumwe. Bakavuga yuko haciye amezi arenga 12 mu gipolisi baguma bababwira ngo biratunganywa, biratunganywa, amaso akaba yaheze mu nzira. Barabaza rero bati: mbega kubitwerekeye twebwe abapolisi vyoba vyapfiriye he ko dufatwa nk'abandi? Twizere ko abajejwe gukemura iki kibazo bagiye kugikemura kugira ngo abapolisi nabo bakagaruza umunezero satani yabanyaze. Imana nibahezagire mwese. Rero mwebwe mwari munteze abiri, reka twibananirize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose, turamuhaye kaze, imiryango iracuguruye.